Bwrwirokni sakao samung sitra khlaijakmani mwthaknani sanmungo phasalo hasteni police headquarter tangno gereplaikha Mohila Congress ni adongjwksong. Paithago haste police ni DGP Amitabh Ranjan bai malaiwi bini thani sanmung bwlai yapharwi rwkha Mohila Congress ni adongjwksong. Bwrwirok bai kwrwngjak case no twiwi paithago lamao ongkhorkha hasteni Mohila Congress. Bwrwirokni sakao samung sitra khlaijakmani mwthaknani sanmungo phasalo hasteni police headquarter tangno gereplaikha Mohila Congress ni adongjwksong. Paithago haste police ni DGP Amitabh Ranjan bai malaiwi bini thani sanmung bwlai yapharwi rwkha Mohila Congress ni adongjwksong. Manjakha Mohila Congress ni achukphangjwk Sorbani Ghosh Chakraborty. Phainai sal chibani bisingo bwrwirokni sakao chopropjakmani patimung police kasuwi manya hwnkhe kotor chobao ongkhornai Mohila Congress hwnwi sakha Mohila Congress ni achukphangjwk Sorbani Ghosh Chakraborty. আজকে ত্রিপুরা প্রদেশ মহিলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে ক্রমাগত নারী নির্যাতন তথা ড্রাগ পেডলারদের জন্য সঠিক পদক্ষেপ নিয়ে উপযুক্ত শাস্তি প্রদানের জন্যই আমরা আজকে মিলিত হয়েছি এবং ডিজিপি সাহেবের সঙ্গে দেখা করে সমস্ত কিছু জানিয়েছি, কোথায় কী হচ্ছে, যা ইনফরমেশন আমাদের কাছে ছিল সেটাও বলেছি এবং অতি সত্বরই যেন ওনারা এগুলির অ্যাকশন নেয়। তো আমাদেরকেও এসুরেন্স দিয়েছে যে আমরা এগোচ্ছি সঠিক পথেই এবং যদি কোনো ইনফরমেশন আমাদের থাকে ওনাদেরকে জানাতাম, ওনারা সেইভাবে পদক্ষেপ নেবেন। আপনারা কতদিনের সময় দিয়েছেন? সময় দিয়েছি 15 দিন। যদি 15 দিনের মধ্যে না হয়, তারপর কি হবে? তাহলে আন্দোলন জারি থাকবে এবং সারা ত্রিপুরা রাজ্যে এই আন্দোলন ছড়িয়ে পড়বে। Obo hai kheno borokni sanmungno twiwi haste police ni DGP Amitabh Ranjan saktharmung naharjaknai hwnwi Mohila Congress ni adongjwksongno kok rwkha hwnwi bo koktwma thumnairokno sakha Mohila Congress ni achukphangjwk Sorbani Ghosh Chakraborty. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.